Bonjour à tous, Azul fellawen, dans cette nouvelle rubrique du débrief moins, on va voir ce qu'on n'a pas vu dans cette 18e journée de Ligue 1. Alors on commence ce débrief de la 18e journée avec la victoire de la JSK comme prévu, comme on l'a prévu, hein, tous, une victoire 2-0 avec ce super but de Hamroun. الدقائق بأن الهدف سيأتي عن طريق ضربة يعني ثابتة، لأن حسب مجريات المقابلة شوف يعني هدف جميل جميل جدا في ارتماء، ولكن ما قدر يدير حتى شيء. ولكن كنت تتكلم بأن من المستحيل أن يجي الهدف عن طريق اللعب، لأن ما فيش حركات. But de Belgharbi. C'est pas bien. سواء عن طريق تافني أو بن يوسف. بن يوسف وصلت الكرة، بن يوسف خطيرة خطيرة، والهدف الثاني لصالح الشبيبة، الهدف الثاني لصالح الشبيبة في الوقت. C'est la troisième victoire en 3 matchs de la phase de retour JSK. 3 sur 3, 2 matchs à l'extérieur, Saoura contre Belabbès, prochain match à Ain Melila, ce qui nous permet de dire que maintenant on est proche, on sera tous comme ça. Un autre club de la région kabyle aussi, qui est le MOB. Le MOB, comme on l'avait dit, ça continue de couler, ça va continuer de couler. Et moi j'ai remarqué ce but là, après une défaite 3-0 face au Mouloudia d'Ouahrane, ce deuxième but là, il me tue. 81 هدفا ثالثا لمولودية وهران دائما بإمضاء من لاعب الموب علي قشي. 3 أهداف دون رد نتيجة اللقاء، و3 نقاط غالية للمسيو. Oui, il devrait déjà commencer à chercher du travail. ما عنده والو. Maki perd des points face au Shabab de Dziri Bilal et avec ce très très joli but sur coup franc pour le Shabab. دقيقتان بعد ذلك ومن كرة ثابتة زياد بتسديدة قوية يفتتح باب التسجيل للأهلي. يواصل زملاء Des joueurs du staff de l'USMA, j'en ai pas trouvé, ils n'en parlent pas. ما راهمش كاع يهضروا. Et c'est très très bizarre parce que il y a même pas moi. L'USMA, on la voyait tous sur tous les plateaux télé, on nous disait que l'USMA était un ogre imbattable. Et après quelques matchs, l'ogre se transforme en chat. Et c'est très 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 bien pour le championnat parce que la JSK recolle au classement toujours et à 2 points de l'USMA, ce qui relance complètement cette phase retour et ce championnat. Hein, c'est pas bien. Et on vous laisse avec cette très très belle image. Ce supporter accueilli à Agadir, un supporter de la JSK en plus, hein, comme les chats ne font pas des chiens. Et on va voir cette très très belle image. Moi je vous dis à la semaine prochaine pour un nouveau débrief moins, avec plus ou moins